Niepuu rei rataya, nhicuki zivi rei zo, va pechakelie ca zo maliecie. Niepuu nie kieta tsü ki, nie rütsi la satuo hie. Kazota kecü mo tsü maliecie. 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 Jisu nie keketho teiki maliecie. Maliecie, kesuo nu tha sa nyü ro, teiki kharu kalietuo. N kecha menuotatuo maliecie, maliecie. Jisu nieko ketsü ki, puo die ze meta hiecie. Jisu nie khrie pituoya maliecie. Tuo kezei terhie pra di, u Niepuu ki voliecie. Tuo cieshülie di ciecie, maliecie. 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 Jisu nie keketho teiki maliecie. Maliecie, kesuo nu tha sa nyü ro, teiki kharu kalietuo. N kecha menuotatuo maliecie, maliecie. 295. 353. Kenei se Jihova lie chülie, kelie di puo mhodzü nu vorlie. Jisu Khrista u kelakelieu za nu kenei se di, tsiedo Niepuu rüsuo kevor pete kelushüyawe. Tsiedo Niepuu die se kezashüketuo Eno Khotuo Rhicha, Associate Pastor. Baja kese Eli Keneisanuo Suokhrie, tsali krüta Eno Phukuvilie Kesiezie. Mechü tsali khu 254. 254, tsali krütanie bu share tsali nu uko tashütuo. Jisu uko kelakelieu, puo ze keneilie cie. Puo kerhei prü die seya zo, puo die krünyülie cie. Süko die kevi zo, die süki kezha tsü, themia pete puo die zelie, puo nie kelalietuo. Themia pete puo die zelie, puo nie kelalietuo. Jisu themia phusu chüsie, süla puo rhuliecie. Nieko phouma ketakeko, nie rei puo ki vocie. Thenu nie keta zo, puo nie pfhe si ba zo, themia pete puo die zelie, puo nie kelalietuo. Themia pete puo die zelie, puo nie kelalietuo. Nieko dieliekeviu pupie, themia pete kiecie. Themia kejo kemu keko, Jisu thuo vawatuo. Nie kelalieketuo, Jisu sie kekrei jü, themia pete puo die zelie, puo nie kelalietuo. Themia pete puo die zelie, puo nie kelalietuo. Zhapu se bu kesieso di zhapu tei selietuo. Ketholeshü kephrü Enoli Kekhrieneinuo Sekhose keweu, Enoli Khrieselhou Sachü kesau. Kechakechü Enoli Rükuohienuo Mepfü deacon. Zhapu se bu kesieso di zhapu tei selalietuo. A tsiedo phrüshüketuo Ketholeshü keweu nu, Isaia thuthe 53 khusokhu 1 nunu 12. Isaia 53, 1 nunu 12. Supuonie hie kesi kenguko pelelie ga, siro Jihova puoe supuo pengushü ga? Puoe puo mhodzü nu nhanuo yopuo tuoi lhoushie, mu kijü keso nu nhamia puo tuoi par. Puo rhei morei puo we nei di u bu nguvikecü puo gei tuo mo. Siro lie, kemezhiekecü mia puo chü, mu kelho kemezhie si, mu mia puo ngu ro u zie kevietayakecü puo tuoi mia puo pie kethese. Siro we zorei puo le ketherhu mo. Ketho zo, puoe u mezhieko lhoupfülieta zo, mu u kechükenyüko pfüliete. Sizorei we puoe kere dzükelie, Ukepenuopfü thuo puo vüshü, tsiu puo pechü penyükewa puo tuoi di le. Derei u kejo kemoko la puo bu puo bie kerüza, u kerüzhüko la puo vü mü, kepechüpie puo gei keshü la u bu shürholie, mu puo kevüpfüko la u chü kemenelie. U pete tekuo tuoi yotuote, u pete cha u tse va phrete, mu u kesuoko pete Jihovae pie puo gei shüshüte. Puo pesü pemvü mu puo pechü penyü, sirei puo tiega rei mo, tekuonuo ze kedukhri nu kevo tuoi, mu tekuoe puo mia kebeko mhodzü me mo ketha tuoi puo tiega rei mo zo. Ketho cau bie ketho tsüwa di puo zeta. Supuonie puo gei kitatuo si cü lelie vita. Kekreilamonyü kerheiko kijüu nunu puo dawa, mu a themiako kejo la puo vüwate. Ukoe puo kekhru chüpie kerüzhüko ze kerhe, mu kenyiko ze puo mekhru chü. Puoe zosuotho puorei chü mo zorei, tsiu puo tie nu mia kese tuo mo zorei. Sizorei puo pechü di vümüketuoe Jihova medota. No puo kerheiro pie kephouma la khakeshü ki puoe puo nuose nuoyie ngutuo. Sidi puo teisozha chü pechashütuo. Puo geinu Jihova medou krolietuo. Kemezhiekeshü geinu puo kezieu ngutuo. Puo kesikele geinu puo kenei ngutuo. Kemiathou a kituou, kemiathomia kekra chüshütuo, mu puoe uko kejo kemuko pfülietuo. Süla ae puo pie kezhamia mhaza nu shütuo, mu puoe kekuomia ze mha vakelieko kezatuo. Kekreilamonyü puoe puo khapie kesia nu shüshü, mu kejo kemuko sa puo phrülie. Sirei puo mia kekra kephouma pfülie, mu kejo kemuko la diepu tsüketso. A tsiedo phrüshüketuo liro, Efesako 3:1 nunu 13. Efesako 3:1 nunu 13. Paul Judakemoko la mhachükecü. Hau la a Paul, nieko Judakemoko la Khrista Jisu diemia chütuote. Süu dze nieko la Ukepenuopfü ngukemezhie lietho kha a tsüwaketa nieko rei si batuo. Tsiu kimhie di keviepie ketuou thapie a pesi pengushü sicü khinhie huoyo thushüwate. Mu nieko süko phrülie liro, a Khrista dze keviepie ketuo die kesou situoketa nieko lelietuo. Thiedzü phuko nu we keviepie ketuo die kesou hau dze pie themia ki pu mo, tsie we puo ruopfü geinu süu pie puo apostel kemesako mu siedzekesiko pesi pengukeshü tuoi, süu dieliekeviu geinu Judakemoko bu rei kayieu ngulie, sidi themou gei keze puo chülie. Mu Khrista Jisue pupie kezhüu nu u yakenyimia chülieketa zo. Ukepenuopfü mhaphruo pie a tsü di a bu dieliekevi liethomia puo chükelie hau, puo kekuo se chüshükecü zo. Kemesako donu kecüthou zorei ngukemezhie hau khapie a tsü di a bu dieliekeviu pie Juda kemoko ki si ketsoliekelho Khrista kinyiko dze pu nu, mu themia pete bu mha pete chükeshüu Ukepenuopfü thiedzü, teicie kekra keviepie ketuo mharhü kesü, kedipuo sicü siliekevi chüshüketuo la. Sidi tsie teigei ketuo kezhako mu kekuoko bu kehou geinu Ukepenuopfü mhasi, puorhi kekreikecü nieko silieketuo la. Puoe kechachie ketuo puo mharhü hau u Niepuu Khrista Jisu geinu chüshü. Puo geinu we thepfu di Ukepenuopfü ki volie vite, mu puo kepele geinu thepfulie vite. Süla a nie bu a nieko la kemezhieketuo hako lepie nie dzükuta hie nuya, süko nie zayie la zo. Tsüketso. Keze kenu rhei di Ukepenuopfü ki u mezhie melolietuo. Teigei keba kekhrie n cukepfü, kemesatho kekuotho Puo Jihova, n kekhrie ngukemezhieko la n pezie we. N za bu nu zapuzayie thetse therhu pfükelieu chüliecie. Kekhrie kemesa Puo, no tsiedo teisozha kevi puoma kere hauha khapie hie, n kepelemiako tsü di, Niepuu u bu u nei sie di, n rüsuotuo vorkelie peteko la, Niepuu n pezie we. Niepuu hieko kevi kekuo, hieko kitsatie mhapuorei tuo mo, hieko bu nu süsü leta mo di, Niepuu n kekhrie la nu zokecü le di, Niepuu vor n rüsuokelie hakoha peteko nu, no hieko nu ba di hieko rüchü mu hieko khruoshücie. Kekhrie Niepuu hieko puotei kevi hakoha, hieko ki ba siya mo kemo, hieko bu süsü si di, Niepuu hieko ki keba ki n kekhrieko rükra mu n za tshe di, Niepuu n zapu chü bakeliemia chücie. Kekhrie Niepuu no hieko tsopfhü kekreikreikecü, hieko kenei shierei mha kekreikreikecü se di n mhodzü nu vorya we Niepuu. No ngumezhie di hieko ze ba di, hieko rüchüshü mu hieko khruoshücie. Hieko bu nu n geinu kerüli nguliecie. N pfhü kevor kemhie di Niepuu, no hieko tsopfhü kekreikecü nunu hieko khruoshü, Niepuu hieko kethezie pie n tsütuo di vorkecümiako zo shierei, no kethezie süko sürei lielie di, Niepuu no japie peteko tsüshükelie chücie. Kekhrie Niepuu siro no thie hie kehou n kepelemia, Khrista mo ha kehou hau nu, Niepuu hie n za tsheya we, no khrie puo, themia khrie puo, khrie puo sie, no themia nuo pelhoupie hie kehou ha süsü di, Niepuu hie bu nu keze di hie nei di n za tshe bayakezhako la, kethezie pie n tsüya we. Kekhrie Niepuu no n thuo n ruopfü bu nu mia puopuo kecü chü pekuoshü mu chü peneishü di, hieko bu keze di Niepuu n rüsuo n za tshe di, kelhou kevi puo lhou di Niepuu n la nu lhou kelie mechücie. Kekhrie Niepuu siro no ngumezhie di nu thie n kepelemiako mia puopuo kecü khruoshü, hieko bu nu, n kengu nu shierei, ngukemo nu zo shierei, hieko mhatho mhachü kekreikreikecü peteko nu Niepuu n khrüprei, mu n gei dietho miatho di lhou di, Niepuu hieko kelhou se di n zapu chükeliemia chü phrecie. Kekhrie Niepuu, siro no n thuo hieko ze ba di, hieko kevo kevü cha kekreikecü peteko nu, hieko chathalie, hieko bu nu n ze si di, Niepuu n penuo si di lhoukeliemia chü phrecie. Kekhrie Niepuu, siro hie cietei hau nu zo shierei, hie n mhodzü nu tsi tsokemo hie n the pesuokecü kelhou lhoukewa, mha kekrako la hie n ki hie kejo kemu süko sürei chayawe. No thie hieko kejo kemu hieko chü kezhü sidi chü kemo kekra rei bawe. No hieko kejo kemu süko sü va pie hieko tsü di, hieko bu nu hieko kelhou kesa puo lhou phrelakeliemia chücie. Siro Niepuu hie cietei hau nu hie kepelemia kekra haki ha vor di nu n rüsuoliekemo kekra bawe, no n thuo ngumezhie di süko sürei rüguo ze tuoliecie. Ketse kethu nu n zapu chü di u kelhou khapie n tsü di, Niepuu n zapu chüketuomiako no ngumezhie di süko sü khruoshü mu süko ze bakelie chücie. Kedokecü, kemezhiekecü nunu no uko rüguoliecie. Uko bu uko nei sie di, Niepuu n pele di n zapu chü di u tei pevoliekevi no japie süko sü peteko zo shierei tsüshücie. Siro Niepuu hie themia hie kehou nu tsüphrü kekra, Niepuu ketsa kechie chü, kechükenyü chü, kemezhie u tsopfhü kekreikreikecü dzü di Niepuu vor tsoliekemo kekra rei bawe. No ngumezhie di süko sü ze balie. No süko sü rüchüshü n ruopfüu bu, sidi u bu nu n geinu u nei mu n za tshe bakelie chücie. No kechükenyü u tsopfhü kekreikecü peteko nunu u sürho chü penyishü, u tsopfhü süko sü no n thuo u khruohishücie. Kekhrie Niepuu, themia kekra, hieko tsüphrü kekra Niepuu vor n rüsuolie mo, n za n menguliekemo themia kekra rei bawe, no ngumezhie di süko sü rei khruohishücie. No n ruopfü bu nu mhaca puo morei mhaca puo nunu uko rüchü kesa lashücie, uko nu chü kedishücie, uko kekuo chü penyishücie. Kekhrie Niepuu, siro no thie tsiedo hieko online nunu zo shierei n rüsuo keze di n rüsuo bakecüko la rei hie mezhie meloya. No hieko ze balie, hieko khruoshü, hie uko bu keze puo chü di Niepuu n rüsuokelie chücie. Kekhrie Niepuu, siro no tsiedo hieko n vor di nu n rüsuo hau nu, themia kekra u mese nu, u zha u mhatho chükeshü, mha kepeteko la kethezie pie n tsüya. Niepuu, kerüsuo tei hau la nu, ki ketsokeshüko, ki chü kemesakeshüko, chazou mha mezashüyakezhako, Niepuu hakoha no japie süko sü peteko zo shierei tsücie. Siro no tsiedo hieko kehouchie chüpie keba, Niepuu n rüsuotuo di chüpie keba hakoha nu no n ketho die phrüshükecümia zo shierei, kehou kesemia zo shierei, baza kesemiako zo shierei, Niepuu chalie chüshüketuomiako zo shierei, n rüsuotuo di vor bakelie peteko zo shierei, no hieko hakoha peteko la Niepuu n ki kekhro chayawe. No ngumezhie di hieko bu keze n kepele nu kepekro di n rüsuo di, theja ngukeliemia chü phrecie. Siro Niepuu no tsiedo n nuou n die se vor di nu hieko rüchüshüketuo, no n thuo japie puo tsü puo khruohishü, puo me puo tie nu dieko bu Niepuu, hieko mia puopuo kecü, nunu sü hieko kepele chü penyishü hieko khruoshü di, Niepuu hieko bu nu n ki nu mha kesa rei silie, ruopfü chü pekuolie, Niepuu hieko khruohishücie. Niepuu hieko mhatho chie chüpie keba, therie nu thela ketso, hie mha peteko pie n peleshü n bu hieko khruoshünu di, tso mu sü mo zo shierei hie kelakelie Jisu za nu n ki kekhruo mu theja mu a mezhie meloshüyawe. Amen. Milipfhe Enoli Neilakuonuo Kire bu ketse nu Niepuu zhapu chüshütuo. Kethodie ketherü kephrüu. Kediko kerieu thuthe 3 khuso 16 nunu 28. Kediko kerieu thuthe 3 khuso 16 nunu 28. Solomon mhasi capi chükeshü. Süsie thethenuomiapfü kenie kediu ki vor puo mhodzü nu thalie. Süsie a nuo ze kelie zha se nhie, hapfü rei nuo zelie mu hienie rübei ba. Kinu hienie zo kemo sie mia kekreimia puorei ba mo. Puoe khisoteiluo sielie di n kituopfü ze kezhü nu, a khieki nu a nuoyo pielie di puo merü nu zhülie, mu puo nuo kesieyo pie a merü ki zhüwa. Derei thenu keriepfü sie, molie rhei kebayo a nuo zo, mu kesieyo n nuolie, sita. Mu kekreipfüe sie, molie kesieyo n nuo zo, mu rhei kebayo a nuolie, isita. Sükemhie unie kediu mhodzü nu kemeta. Süla kediu sie, zhiecha puo se vor a tsücie, sitse ukoe zhiecha puo se kediu mhodzü nu vorlie. Sitse kerheiyo nuozuoe puo nuou la puo nou mezhieta di sie kediu se, He a niepuu, no kerheiyo pie puo tsüwalie, sidi puo dukhriwa hie zocie, sita. Derei kekreipfüe sie, süu bu n vie rei chü hie, morei n vie rei chü hie, derei kezawalie, sita. Sitse Israelmia pete kediu dienya kecükeshü capiu dze silie, sidi ukoe kediu preita, kekreilamonyü ukoe puo dietho tuo di capi chüliekevi Ukepenuopfü mhasi tuokecü ngulieketa la. Niepuu bu japie puo die phrükelie pete mho gei shü thienyü. Tsie mha se Niepuu tsütuo vorkebako kengulietuo mu tsiedo chalie chüshükethako thenuko. mha kengukelieko la kechükechü Enoli Khonuo Belho deacon bu se Niepuu thezie shütuo. Keze kenuorhei ba di kecha chülietuo we siro. He, tei pesotho gei keba hieko peteko khrie mu ngumezhie siketuo Kepenuopfü Niepuu Jihova n pezielie. No zadu do puo pie hieko tsüshü, hieko bu zadu do hau se di kijü nu merei kekreikecüko chülietuo. Niepuu tsiedo hieko bu la vor rei Niepuu Jihova kese di n rüsuo la di n theza ngu laliekevi Niepuu no zapie hieko mia puo kecü tsükeshüko la Niepuu n pezie we. Tsiedo puotei hau hanu n nuonuoko Niepuu u nei sie di Niepuu vor di puotei hanu shierei chalie chükeshü hako peteko la rei Niepuu n pezielie. A Niepuu siro no thie mha peteko nu rei zapie hieko tsüya, mha peteko rei Niepuu hieko n kethezie pu pha pu hukelie jü we. No teisonhie kelhou nu n theza kevi kekreikecü pie hieko tsü si bayakezhako la Niepuu n pezie. Hieko tsiedo rei Niepuu Jihova no khapie hieko ketsü n theza Niepuu mha huo se vor di Niepuu n mhodzü nu kengushüte. A Niepuu no ngumezhie di tsiedo puotei hauha n nuonuoko u nei sie di Niepuu n za nu mha kevi chükeshü hako pete tsü mho gei no zapie mia puo kecü tsüshükelieu chüliecie. A Niepuu no thie mha kekra khapie hieko tsü derei Niepuu Jihova, a tuoikecüpfü Niepuu Jihova thie Niepuu n ya chükecü nu hie tha chü nyiyakezhako la Niepuu no hie kejo vashücie. Huomia rei a kemhie di situo ro Niepuu no ngumezhie di no kidipuorei hieko khrie hieko ngumezhie di hieko la se morokesuo hieko kechukelie pie hieko tsüshü. Niepuu hieko bu hako ha se di Niepuu hieko nei hieko nyü chü bata monyü hieko bu hako hanu mha kevi chüshü di n theza bu thie mia puo kecü kikru nu vorlieketuo la a Niepuu no tsiedo puotei hauha n nuonuoko n ze mha kengu kerheikecü hauha nu u cie ha pie Niepuu mha vie bu mhokeshü peteko mho gei kenei rei chü penei pekra pie tsüsashükelieu chüliecie. A Niepuu no khakeshümiako Niepuu kenei rei chü penei pekra phishütuo di n die nu pushüte. Sükemhie di tsiedo n nuonuoko Niepuu n la nu mha kevi kechü, mha kevi chükeshü peteko tsü mho gei rei n theza pie mia puo kecü tsüshü. Siro thie Niepuu Jihova n nuonuoko shierei Niepuu n za nu mha kengukeshü hako peteko tsü mho gei rei no zapie uko tsüshükelieu chüliecie. A Niepuu n pezielie Niepuu hieko n vie se di n tsükeba rübei zo mu derei Niepuu no hakoha lelie di hakoha se di mha kevi mha kezha chü vokelieu chüliecie. A mha hako peteko se di Jisu za nu ki theza cha di a mezhie melou se we. Amen. Kehou nu kethupfü Enoli Keneihekhonuo Belho bu sier di kepesikecü teiu selietuo. Jisu Khrista u kelakelieu za nu peteko kelushüya. Ziephie zha 17 nhie Eno Virienyü Phehuo mu Enoli Vilatuonuo unie kemesa kiya chülie, u kehou za nu kenei se unie pesishüya siro, nie vor ba ro va puo nie pezie rei sie thashücie. Kehakia bate. Nie pezie ba lalie rei. Asia Pacific Baptist Federation 50th Anniversary kehou la Dr. Rukovilie Sachü Pastor mu Eli Thejasanuo Kesiezie unie vo Singapore nu mia ze kepekro ba, kecha nu unie va rükra bacie. U kehou pede tsüphrü chü kevor, late Petenei Khromo, ziephie zha 13 nhie Niepuu dzie nu rülite. u kehou puo khruohi mu puo meza mezhükeshüko la kikru kehou thezie shüwe, siro cierei kecha nu uko va rükra sa bacie. Kemesa kiya chütuo kezhü, Eno Mhaphrovizo Liezietsu, Eno Viechühou mu Eno Li Yabu Liezietsu unie nuou, mu Eli Lhousino Sale, ziephie zha 23, thehe sie ba puo ki UBC kehoukiu nunu kemesa kiya chülie di, cü NSF Solidarity Park rüzie zu nunu thehe chütuo zhie. Zapu mhatho hau la cha ba siro chülie kevimia bu vo kepekroshücie di kikru kitsatie nu kieshüwe. Vorketuo zha kecha kehou teiu nu, thecie u ramia rüzhü baketuo la chatuo, peteko rei vor Kepenuopfü ki u mezhie melocie di kieshüya. Vorketuo Niepuu zha du, Enoli Kethosenuo Kire Associate Pastor Niepuu die se kezashütuo, kecha chü ba di la vor Kepenuopfü rüsuo mu theja ngu phrekelie merüyawe, nieko pezie. Tsiedo Niepuu die se di kezashüketuo, Eno Khotuo Rheica, Associate Pastor, Pastor bu sier di zhapu tei selietuo. Jisu Khrista u kelakelieu za nu peteko kelhou lashüyawe. Nhicu keba teiki miapfü rüzhü puo rüzhüya. Unuo pfü ba di vo di kese liro u nei se di keze di nyü baya. Themia kereikecü donu lhoukecü la mia kro puo u krü ze u dzüriemia ze vor di kizanuo ki u süphrü chü baya mu hieko rüzhü pedze ba di chuti tei vorta liro la rüna kepenuo ki ba tsüshü la u ra la voketa sikecü tei rei chüya sidi rüzhü pedze ba di huoki puo uko pfhü pedzütaya. Sidi dioba sie nhie nu uko u ra nu la u kitiekinu vorzhiekecü uko ngukecü sikecü tei rei chüya. Mha chüshüyakezhamia, mha nya mhara se parshüyakezhamia. Company sükemhiekecüko mhachü parkecü teiki, mha kro puo chü pevi se par di se di themia kru nu, themia bu se di u neilieya. Mu uko thelhi nu mha kekra zelie chü pevi selie di praliekecü sikecü tei rei nyi. Company kro puo mha kro puo chü par di uko rüdi shü moketa la, mhanya puo chü parkeshü sü chü kesa lalie moketa la nu, sü puotei puo nu chü pevi selie derei puotei huo sie süko ha vi se zo moketa uko tela cüketa sikecü tei uko thedze sükemhiekecü siya. Hakemhie di nu mhachü se parkecü, puotei puo nu vi sekecü mu themia bu se di u krulie. Mu thelhi nu rei uko rei chü pevi selieyakezha pralieyakecü sikecü tei kro puo nyi. Mu mhanya süko sü vi parkelie kro puo liro themia bu se di u krukelie, mu themia kekra tsoshükelie, mu mha puo mau rei puotoukecü, themia bu se di u neikelie, khrüduokecü, u mha mokecü, sikecü kro puo nunu rei thelhiko chü pevilieyakecü uko süko sü si. Derei kro puo chü pevi se parlie zo, derei silie moketa sikecü tei rei nyiya. Ketholeshü nu uko tsiedo mehoshükenyü, Efesako leshü nu 3:1 nunu 13 haki nu mehoshükenyü, mhapuo kevie pie ketuo pesi pengukeshü. Puotei puo nu Kepenuopfü puo mhatho chükeshü süha themia bu se di puo kru se di vi se di se vorlie, Ketholeshü Keweu teiu nu. Khunuo zie pie rüsuo chüpie Kepenuopfü tsükecü, süha puoteiu nu, Ketholeshü Keweu teiu nu, vi se di si vorlie. Ketholeshü Kesau teiu nu, Jisu bu rüsuo chü lakeshü, puo zie pekru la pie rüsuo chü lakeshü. Mu süha tsie uko pete la kevitho mu hauha uko la puotou tho keta, Kepenuopfü süha si di nu, uko la sü chü lakeshü. Kevie pie ketuo, Ruopfüu geinu pesi pengukeshü, mu süko ha apostleko, kemesako mu siedzekesiko, hakoha pesi pengukeshü mu thie süko sü vor di uko pete tsolieketa mu uko bu süha siliekevi chüshüketa. Puotei kecha kevie pie setuo, derei süha Kepenuopfü mhodzü nu puo pete sikeba Kepenuopfü puo mharhü nu ba zokecü. Kekreilamonyü Ketholeshü nu u ki pushükecü, Johan kerieu 3:20 nu, puoe mha pete sikecü Kepenuopfü kecü süha pushü. Sietse nunu Kepenuopfü themia chükeshü, themia krütaketuo puo süha si. Themia rhalashü zo shierei, themia puo ketha chü kekra nyikecü la, themia puo menguyakezha, themia geinu menguyakezha süha tsolie rekecü puo süko sü si tuo zo. Derei si zo shierei puo themia chüshüketuo, mu themia chüshü di themia kekrüwata zo shierei puo rhashüketuo, puo kelalashüketuo, sietse nunu puo mharhü nu mha hakoha tuokecü ngulie. Mu sü Efesako 1:4 nu mehoshü liro sü ngu salietuo. Mha puo kevie pie tuokecü hauha se parkeshü süha Kepenuopfü puo neikecü puo medoketa la nu, mu süha pie themia pesi pengushüketuo, puo mharhü nu bakecü hauha la nu puo hauha chüshükecü. Mu sü chütsikeshü mu chükeshü süha geinu uko bu thie puo kevi sü nu pie uko vie chü lakelie. Themia chükeshü teiki, themia krüketa süha nunu, themia kelalashüketuo, themia khruohilashüketuo, Kerieki tho 3:15 nu süha thupie tuokecü uko ngulietuo. Süsie, siedzekesiu Isaia teiki nu, hauha themia khruohilashüketuo, themia chü kemezhü lashüketuo, kephouma nunu puo rhalashüketuo, tsiedo uko Ketholeshü kephrüvü rei Jisu dze phrükeshü. Mu hakemhie di puo mharhü nu ba tsi zokecü, hauha si tsi ba zokecü. Mu sidi puo hauha chü kemezhüshüketuo, Kepenuopfü süha puo medoketa, uko Ketholeshü nunu süha ngulie. Ketholeshü Keweu nu sükemhie di, khunuo zie se di rüsuo chüpie Kepenuopfü tsü. Mu hau Jisu chüshüketuo khrü puo kecü uko Ketholeshü nunu süha silie. Mu hau puotei kecha süha chü vor, mu puotei puo la süha puotou. Mu Kepenuopfü chükeshü hauha puotoukecü sünunu chü vor. Derei Kepenuopfü puo mharhü puoe Jisu geinu chüshüketuo, mu Jisu bu puo zie pekrushü di rüsuo chükeshü, süha themia la kevitho puotoutho lataketuo. Khunhie puo sü chüshüketuo, themia bu sü ngukecü mhodzü, puo khrü puo mha puo ngu vorketa. Mu sü uko bu, themia bu nu süha, sü mha puo vortuo bakecü, sü ngulieketuo, mu sü silieketuo. Ketholeshü Keweu teiu nu, khunuo zie geinu hauha chüpie themia pekieshükecü süha ngulie. Mu themia hauha se di rüsuo chü di, Kepenuopfü mhodzü nu rüsuo chü vor. Mu sü Judamia nuoko mhatho hauha chü di uko puotei kecha sü chüpie Kepenuopfü tsü di uko tei pevo vor. Israelmia themia kekra thie ha rei mha puo kevie se tuo di se par di pekiekeshü, Jisu Khrista geinu chükeshü, mu süha Judamia la zo kecü süha peletuokecü. Derei Jisu Khrista bu chükeshü hauha hie Judamia zo kemo, Gentilesmia, Juda kemoko la rei sa kecü, hauha nu thie themia süko sü pelelie mokecü süha silie kemo, thie ketso rei hauha tuo. Uko bue hauha siliekevi chükeshü, mu Kepenuopfü puo mharhü puo tuokecü la, thie Nagamia bu hauha silie, Uramia Kehuimia bu hauha silie, thie Khrista kehou, Khedi kehou, thie uko keze di kehou hau nu keze di tsüphrü chüyakezha, uko bu hauha silie di, thie keze di Khrista kepele, Khrista kehou hau nu keze di puo chükelie, Kepenuopfü puo mharhü hauha tuokecü la nu, uko bu thie hauha chükelie zowe. Mu thie uko vor di, keze di hau nu puo chükelie, Khrista puo medoketa la we. Sükemhie di, thie Kepenuopfü puo mharhü puo tuokecü, mu puo medo puo tuokecü, uko mha süko sü, uko thuo, uko kevi kekuo nunu, uko mhasi nunu, si ketsi ketsolie kenjükecü. Isaia 55:8, 9 tsüki mehoshü liro, Kepenuopfü mharhüko uko si kekra, si ketsolie kenjü kecü, ukoe sikecümia zokecü. Khrista krus geinu siakeshü, mu süha geinu pesi pengushüketuo, puotei kecha kevie pie tuokecü hauha pesi pengukeshü hauha rei, thie puotei kecha themia süsü silie mo vor. Derei thie uko bu, uko teiu nu, thie uko bu süsü silie di, Khrista geinu süha pie uko keneiu chükelie. Mu sükemhie di thie Kepenuopfü mhodzü nu thepfu di vorlieketuo, Romiako 10 tsünu mehoshü liro, thepfu di vorliekevi, Judamia bu rei, Juda kemomia bu rei, Kepenuopfü mhodzü nu thepfu di vorlie vitakecü hauha pushükecü uko Ketholeshü nunu ngulie. Paul we puo leshü hau thukeshü teiki, puo Rommia die chü bakecü teipuo nu thushü si. Mhakechüko 21 tsünu mehoshü liro hauha dze thupie tuokecü ngulietuo. Uko Judamiako puo ngukeshü teiki, puo Efesa themia puo ze di retuokecü, Trofima kecü themia hauha ze di retuokecü süha rei ngu. Süsie puo se di uko zo kemo kekrei se di pethatuoketamia puo takecü süha uko puo ngu mu puo le pejo di uko puo kerheiro liewaketuo. Uko rüsuokiu mhodzü nunu puo teshü par di puo dukhriwaketuo, sikecü mharhü rei chüsiekecü, Mhakechüko leshü nu puo dze sü thupie tuokecü ngulie. Sidi uko siwatuo keshie ki, thedze hauha Rommia chüpahiko ki vota di uko thedze sü silie, sidi vor di puo zelie. Sidi puo ze vo di uko thanu, uko chü nu tsokelie teiki puo dieca puo pie Judamiako puo vükeshüko, puo kerheiro liewatuo di nu puo te se keba sükoha ki pushü nyü takecü puo chalie, sidi Rommia chüpahiko ki chalie di puo dieca puo pie uko ki pushüketuo, uko ki pushü. Puo thuo puo se di Ibrimia puo kecü puo thuo puo dze pu. Süsie puo thuo puo se di Gamaliel khronu puo süphrü chükelie, puo pethapfükeliemia puo. Uko puonuoko kemhie di nu puo rei pethapfükeliemia puo, kecü süha pie uko ki zhapu chüshü. Uko puo die sikeshü teiki kemekritakecü puo dze pu. Haidi nu, puothuo puo se di nu, phichü kezhau kinu puo leshü ngulie. Sidi vo di Damaska nu, uko zo petsuyakezha süko ha rei telie di uko pechüshüketuo. Uko teze vor di Jerusalem nu rei shüketuo. Puo sü mhatho chü rei chüketuo la nu puo permission süha rei ngulie. Sidi puo vo di puo mhatho sü chütuo kezhü teiki puo Kepenuopfü ze kesekecü dze süha rei pie uko ki pushü. Sidi nu puo vo di kedie chü ba di puo la parkelie sie, la vo di Jerusalem nu uko kecha chükecü teiu nu puo rei vo di kecha chütuo di puo la vokecü nu, Kepenuopfü puo rüchükeshü, Kepenuopfü puo rüchüshü di, puo bu nu thechü hanu ba mota di, vo di Juda kemoko ki zhapu chü morosuotakecü, Mhakechüko 22:21 nu süha pupie tuokecü ngulietuo. Puo bu vo di Juda kemoko ki zhapu chü morosuoketa. Kekreilamonyü Judamiako uko dieliekevi hauha lieketuo, uko kese se ba moketa. Uko rünyüketuo, uko sünu ba moketa la. Mu hau nu bakecü puo la vi moketa la nu, puo bu nu vo di thechü kekreira Juda kemoko ki zhapu chütaketuo, Kepenuopfü mhatho hau pie puo ketseshükecü süha ngulie. Süla Paul we Kepenuopfü puo ketsekeshü mhatho hauha le pezhakecü, hauha le ketherhukecü puo kelhou gei süha ngulie. Mu sidi puo bu nu Khrista kituomia puo chükelie, mu Khrista dieliemia puo chü di puo bu vo di mhatho hauha chüketuo, Juda kemoko ki pushüketuo. Nhü we hauha Judamiako rübei kepukecü zo. Mu uko donu uko rüsuo chüpie Kepenuopfü tsü di nu uko si vor. Derei mhatho hauha, tsie Jisu Khrista geinu chükeshü sü, Judamia rübei la mote, derei Juda kemoko la rei te kecü hauha, puotei kecha hauha kevie pie se tuokecü hau, hau hie se parshükecü, pesi pengushükecü, mhatho hauha chüshüketa, Paul geinu chüshükecü hauha ngulie. Mu sidi nu mhatho hauha chüketuo, puo hauha se di nu, Kepenuopfü geinu ngukelie, puo gift puo ngukelie sikecü puo pu. Mu sidi nu puo bu mhatho hauha se vo di mia ki pushüketuo, mu Kepenuopfü thuo theja mhaphruo se di puo tsüshükecü, Korinthmiako kerieu 12:7 tsüko nu mehoshü liro, mhaphruo pie, Ruopfü mhaphruo se di puo tsükeshü. Puo bu mhaphruo hakoha se di, Mathi 28 nu, se vo di themia ki pesishü morosuokecü, themia ki kezashü morosuokecü, mhatho hauha pie puo peseshütakecü, puo hauha le kemeyiekecü, puo kelhou gei süha ngulie. Thie, dieliekevi hauha sikelie, Kepenuopfü ketsi kevi hauha pie, uko vie chükelie, mu uko bu rei ngukeliemia chükelie hauha ze di, hauha nu mha kikecü puo nu, uko rei, Niepuu puo theja puo mhaphruo se di, uko tsüshü si, we kimhie di nu se di Kepenuopfü zayieu la nu mhachü lashüya si. Morei mhachü lashülie vi sikecü, uko hauha rükra la kesashükhe. Thuthe 3 khusokhu 3 tsü nu meho sashü liro, puo Damaska nu kevo dze hau nunu mha pushükecü süha ngulie. Puo Damaska nu vo di nu, u Judamia zo nanu petsuyakecü mhatho chüyakezha. Morei kepetha sü kemo mha kekrei se di kepethatuokecü, süko ha pechüshüketuo, süko ha teze vor di Jerusalem nu shüketuo, puo mhatho hauha la vozhiekecü teiki, Kepenuopfü cha nunu Damaska tsotatuo kezhü ki, Kepenuopfü cha nunu puo ze kesekelie, puo rüchükeshü, mu puo bu nu lietho kekrei puo chü laketuo la, puo ketseshüketuo mhatho puo la nu puo kiekelie hauha dze hau nu thupie tuokecü mha kechüko 9 tsüki mehoshü liro, hauha dze thupie tuokecü ngulietuo. Puo bu nu vo di dieliekevi lietho-u chü morosuoketa. Mu dieliekevi lietho hauha se, mhatho hauha chü di puo bu vo di Juda kemomiako ki zhapu chüshü morosuoketa. Kepenuopfü puo mharhü puo, puo kelhou gei tuo di, puo bu vo di mhatho hauha chüketuo Kepenuopfü puo medoketa la nu, puo ketsepie mhatho hau nu shütuo bakecü. Puo bu sidi vor di, Judamia puo kinu Judas kecü hauha kinu keba teiki, Ananias kecü themia hauha ketsepie puo kinu shü di, puo bu Kepenuopfü dieu se vor di puo ki pushükecü süha ngulie. Sidi puo bu nu, puo Jerusalem nu zhemho ngu di, Kepenuopfü puo rüchükeshü, puo bu vo di Juda kemomiako ki zhapu chü lashü morosuokecü. Puo sidi la vo di Arab nu, puo vo puotei huo vo sünunu puo dojü chü lakecü. Hakemhie di puo bu puo dojü chü lalie di, la vor di Kepenuopfü zhapu chü morosuoketa, Juda kemomiako ki zhapu chüshüketuo la nu Kepenuopfü mhatho hauha la puo kiekelie süsü ngulie. Hakemhie di nu puo kiekelie hauha, puo hauha le kemeyiekecü, hauha le pezhakecü. Mu hau nu chüshütuokecü, puorei tuo parkelie tuoi di, puo puo rhie chü di chüshükecü, uko puo zhapu geinu, Paul zhapu geinu, puo leshüko geinu, puo dze phrükecü geinu, uko mha kekra puo chüshükecü süha ngulie. Mu puo thuo puo hauha se di puo la privilege puo, hauha puo la kevi puo takecü, mu puo la puotou tho puo takecü, puo süsü le di nu puo hauha le kemeyiekecü süha ngulie. Sidi nu puo kenuo zatie verse 13 nu puo uko ki pu lashükecü. Puo kedie chü ba zo, puo kemezhie ba zo, mu puo sikeba donu zo shierei, kepelemiako tarho lashükecü. Uko bu uko nou tha chüta suokecü, mu uko kemezhie keba donu zo shierei, morei uko mha kekreikecü ze keseyakecü donu zo shierei, uko bu Kepenuopfü khremerü di, Kepenuopfü geinu rülilie morosuokecü, mu mhako nu hielie morosuokecü, kemezhiekecü se jü zo shierei hako nunu hielie morosuokecü, hauha se di nu uko tarho lashükecü süha ngulie. Paul kelhou gei mha u kenei ngukecü, puo kemezhiekezhü donu zo shierei, puo mha puo silieketa, puo methawaketa, puo kelhou nu puo ze kesewaketa, hau nu puo chüse chü di nu theze kemeti se bakecü. Mu sidi nu puo sünunu mia tarho lashükecü, mia rei sükemhiekecü ze kese baketuo teiko nu, uko bu rei süko nunu Kepenuopfü kinu rülilie morosuokecü, uko nou tha chüta suokecü hauha se di uko tarho lashükecü süha ngulie. Thie uko mia puo kecü kelhou nu rei, uko mha kekreikecü ze keseya zo, derei haikecü ze kesekecü tei nu zo shierei, Paul kelhou gei, uko puo kimhiekecü ze kese sikecü süko sürei rükra kesa lashü di, thie uko mhako ze kesekecü tei nu zo shierei, Kepenuopfü uko kitsa ba zo, uko rüli rükrayakecü, uko süko sürei rükra kesa lashükhe. Paul puo bu nu mha puo pesi pengushüketuo, mhatho hauha pie puo pesekeshü kemhie di nu, puo hau nu ngukemezhie nunu hauha nguliekecü, puo süha verse 2 nu süha pushükecü ngulie. Ngukemezhie nunu hauha ngulie, mu hauha puo bu nu se vo di themia kephoumamiako, mu u kelhou puotou mo tuoketa süko sü ki rei zhapu chüshüliekevi. Mha ketho-u silie mo tuokecü, ruopfü kitsatie sie tuoketa, hako ki rei zhapu chüshüliekevi mhatho hauha pie puo peseshükecü. Mu sidi nu puo mhatho hauha chükecü sünu verse 7 nu pushükecü, puo dieliekevi hauha u die chütakecü, puo hauha liethomia chütakecü, mu hauha vorkecü süko ha Kepenuopfü puo kekhrie ngukemezhie nunu hauha pie puo tsüshükecü. Mu puo bu hauha se di nu hauha zhapumia chüketuo mu Ukepenuopfü kekuo kevi süha pie pesilashüliekevi puo geinu hauha chüshüketuo la mhatho hauha pie puo peseshüketa süsü ngulie. Mu sidi nu, puo hauha chüketuo, puo bu chüliekevi mu chüshünukecü pie puo pesekeshü hauha Ukepenuopfü u ngokecü nunu puo kielie. Mu puo kiekelie hauha puo bu hauha se di nu mhachü lashüketuo la nu, puo peseshütakecü, puo thuo puo dze pukecü nu hakemhie di pushükecü süha ngulie. Mu sidi nu thepfu di nu hauha zhapu chüshüliekevi, mu thepfu di chüshü morosuokecü hauha se di nu mia tarho lashükecü, puo kelhou geinu puo thuo puo se di nu thakie chü di nu se di mia ki pu lashükecü süha ngulie. Haidi nu puo kelhou nu puo Kepenuopfü dieliekevi liethomia puo chükecü nu, puo zha kevimia puo chükeshü. Mu puo kelhou geinu themia kekra, kepelemia kekra pesekeshü, kehou kekra pesekeshü. Thechü kekra nu tsoshükecü, puo kelhou geinu hauha chüshükecü ngulie. Thie uko bu rei mhatho hauha chüshüketuo la Kepenuopfü uko kielie we. Thie uko pete rei missionary chü di nu vo di chazou chütsolie re mo kisi. Uko pete sü chütsolie motatuo mo kisi. Derei thie u keba ra nu, u kepekrokecü, u krotho hauha geinu, uko bu chü sedeliekevi, mu süha chüshüliekevi. Ler di, we keseyakecü sünunu mhatho hakoha sedeketuo la, thie uko mia puo kecü kielie, mu uko bu mha hauha chüketuo la Kepenuopfü uko kie phrelie we. Thie uko pete rei hauha chüliekevi, uko mese nyi phre mu, Kepenuopfü ngukemezhieu nunu pie uko tsükeshü, ngukemezhie hauha pie uko bu mia ze keza laliekevi, se di nu uko tsükeshü tuoi di nu, thie uko rei chüliekeviu nu, se di nu Niepuu zhapu chü morosuoketa, mu u mese nyi phretakecü, uko süha rükra lakesashükhe. Tsa seu mehosashükenyüu liro, puo Juda kemomiako khrie mu sükoha rhukecü, puo süha, puo kelhou gei süha ngulie. Mu sidi nu uko rhukecü mhatho hauha puo gei tuokecü sü ngulie. Sidi, puo thuo puo se di nu kemesako donu puo kecütho puo zokecü, puo thuo puo se di nu sikecü nunu puo thuo puo ngu. Mu sidi puo bu nu hauha zhapumia chükelie, mu puo nko mhodzü nu rei puo thuo puo se kerünuokeshü, Kepenuopfü mhodzü nu rünuokeshü, mu zhapumiako mhodzü nu puo rünuo pie uko mhodzü nu zhapu chüshükecü, puo thuo puo kelhou geinu sü chüshükecü süha ngulie. Süsie kekrei puo liro, puo Ukepenuopfü se pezha sekecü, Jisu Khrista se pezha sekecü, mu süha se di nu kinyi kezhatho puo kecü, mu kekhrie ngukemezhie nunu hakoha vor di uko tsokelie zokecü, hauha pushükecü süha ngulie. Thie uko ki zhapu chükecü, puo thuo puo se di nu themia u rünuokecü puo, mu puo se kerünuo pie puo zhapu chüshükecü süha ngulie we. Hakemhie di nu Paul kelhou nu meho vor liro, puo dieliekevi liethomia puo chükecü, dieliekevi zhapumia puo chükecü, mha kevie se tuoketa, puotei kecha kevie se tuoketa, hau hie la par di Juda kemoko ki zhapu chükeshü nu, puo zhapu kevithomia puo chüshükecü puo kelhou geinu ngulie. Thie uko mia puo kecü kelhou nu, uko bu rei zhapu hauha chüketuo la, uko mia puo kecü kelie we. Cha uko tsenu, uko bu dieliekevi hauha zhapu kevimia chüketuo la, uko mia puo kecü kelie we. Thie kikecü puo nu, Kepenuopfü puo mhaphruo pie uko tsüshü si, puo theja kevi pie uko tsüshü si, uko bu puo theja süsü se di nu, vo di kijü pete nu zhapu chüshülie nu di pie puo siedzeko ki pukeshü. Thie uko bu rei hauha se di nu lhoushünukecü uko kiekelie tuoi di nu, Kepenuopfü bu japie uko mia puo kecü tsüphreshü di nu, puotei kecha kevie pie se tuoketa hauha, uko bu ngukelie tuoi di, uko bu hauha zhapumia chünu di uko kiekelie zhapu hauha se di nu, Niepuu za chü kemeyieshükeliemia chü phre thienyü. Pastor, n pezie we, Niepuu die se la vor di Khrista kehou chü penyishü, Khrista kehouko bu Niepuu die geinu theja ngukelie la. Thekha tsali khu 57, tsali khu 57, tsali krütanie bu la share tsali nu uko tashütuo. A Niepuu dzie chatha nu, a mengu keko keba nu, puo a khrie pituo kezha nu, a puo ze si vo zotuo. A Niepuu chatha medzituo, a Niepuu chatha medzituo, a Niepuu chatha medzituo, a puo ze si vo zotuo. Puo chatha nu si zorei, a phicha sü a tsü zi rei, puo a khrie pituo kezha la, a puo ze si vo zotuo. A Niepuu chatha medzituo, a Niepuu chatha medzituo, a Niepuu chatha medzituo, a puo ze si vo zotuo. Hanu kesuoko a va rei, mu nupfüko a kevü rei, puo a dzie teshü kezha la, a puo ze si vo zotuo. A Niepuu chatha medzituo, a Niepuu chatha medzituo, a Niepuu chatha medzituo, a puo ze si vo zotuo. A kijü hau cie prata tse, Jisu puo thuo vor a kie tse, a kezeko ze kengu di, a puo ze si vo zotuo. A Niepuu chatha medzituo, a Niepuu chatha medzituo, a Niepuu chatha medzituo, a puo ze si vo zotuo. Tsiedo Niepuu ki ketsokeshü Eli Akhrienuo Mechie mu Eno Kekuineizo Chielie. Mhatho pie nie pelekeshü nu siraki Kepenuopfü zhapu chükeshü pete pezie. Siro ler nie ba nu ba di mu online nu rei keze Niepuu rüsuokelie pete kepezie se di pesishüya. Uko tsie keze di thekha kecha chülietuo, thekha kecha chükecü teiki Niepuu die u rüchükeshü se di Niepuu thezielie. Mu u tsopfü kekrei huo, u nounyü kekrei huo tuo liro se di Niepuu ki u mezhie melolie di kecha chülietuo mu uko thela nu pete keze amen chü kemethalieketuo la, uko diekepu pastor Khotuo bu thela kechau chüshütuo. Kekhrie n chükepfü kemesa Niepuu, n pezie n tsheya. No tsiedo teiso kesa, bavüdo kesa pie hieko kelhou nu shü. Hieko bu vor di Niepuu krodi chü di n rüsuo, n ketho kerhei dieko, n ketse tsaliako kinu Niepuu, n theja ngukelie kela kethezie pie n tsüya. No japie hieko mia puopuo kecü tsüshü, khushü khruohishü. Hieko kevi teiki, hieko keshürhü teiki Niepuu hieko bu thie n rüsuokecü nu Niepuu kelalieta hiecie. No hieko ketsekeshüko Niepuu hieko bu kelalieta hiecie. Derei Niepuu puotei kevi hieko ki ba si baya mokecü tuoi, hieko bu chüliekevi teiu nu Niepuu hieko kevitho se di n zhapu chü. Haidi keze kekrotho di huoniehuo chü penyi, huoniehuo chü pekuo baliekevi kekhruo theja pie hieko mia puopuo kecü tsüshücie. N thejako la n pezie Niepuu, hieko tsiedo n kerüsuo nu Niepuu puorhi kekreikecü nunu n theja ngulie we. Niepuu hieko n die rünyülie, n die kerünyülie di n theja ngulie. Hieko bu kerünyümia chü di kekamia chüta hie. Derei hieko kevo kevüko nu Niepuu n dieu se di lhou. Zie pie mia va pezie, lhe pie mia va pelhe tuoliekevi kekhruo theja pie hieko mia puopuo kecü tsüshücie. N pezie we Niepuu, no tsiedo rei hieko ze ba di hieko bu rei kekreikecü nunu, n zhapuko nunu, theja ngukelieko la, siro hieko tsie thechü hanunu la pata zo shierei, n kekhrie ngukemezhieu bu hieko pete ze phretuokelieu chücie. Jisu a rhakelie za nu chashüya we. Amen.